First trip lo pini ke. Abi. Kelak nang pule nangsi chinek detlo di. Hah? Nangsi chinek detlo bo. Chinek kalilo ta ni ana chinek rong la. Dak ke tebok pi yo. Rasa duk dore lo ko. Yo. Chitheng reng halo. Chinek relo nang laphan dei. Namang chipareng me relo bo. Hai ko nang ta. Choklo hadak abang ke nanglo bo. Hisap ete nangsi kosto isi thu lang di. Nang dak bojar along abang ke nang ivang joklo lo ke. Dak ke korjang do mati. Dak ke ave. Lapu. Cho, lapu ke ave iklok lok lo yo, yo. Dei lo. An lang vele mo bag thom lo bo. Lang ko tinta. Bag thom pen tinta ta si fracture lang le ko. Dei. Kili nama duk do yo hadak la ta. Heju kam dam he. Hala he. Pala along he. Pala along ingni ne rek po he. Sok bustak hejuk juk kam de. Duk do he.